Mani po din Core TV News Center, kablaawan da kayo. Nainbag nga oras Ilocos. At duyan di pa ulo na ginidamdamag dito'y Press Corps. Ti pa ulo na ginidamdamag dito'y Press Corps. Frustrated murder, maipila ti suspect ti pamagsul. DTI ng Ted Palawag may naikadagiti imitasyon nga ICC sticker. 2,000 apuon ti mangroves, naimula. Panagbungbungan saan arason ti panagpaigit ti dolphin. Presyo ti petrolyo, bimaba. Panaglimusan maipari ti syudad Avigan. LeBron James, Sportsman of the Year. Ti detalye dagiti damdamag. Maipila ti kaso nga frustrated murder ti suspect ti may nga pamagsul iti Ilia San Juan, Ilocos Sur. Agdamang magagasan ti biktima ti may nga balay pagagasan. Basa ti report at saan nga nagkinawatan ti biktima ken ti suspect may panggapiti na ibangin nga kawayan iti kalsada iso nga naaramin ti pamagsul. Matumapay laing tiningit ti investigasyon nga isa-isayang kat ti PNP San Juan. Dahil ti report ti Press Corps Lerly Bunag. Desidido iti biktima iti pamagsol nga napasamak sa di barangay Songgiam, San Juan, Ilocos Sur nga agipila iti kaso nga frustrated murder iti suspect nga ni Mark Kevin Arellano agtawen 18 awanan asawa ken residente iti barangay Kabanglutan, San Juan, Ilocos Sur. Naisaganan iti PNP San Juan iti kaso ang maipila kontra iti suspect. Kasi nga gawin da dagito naglugan dati Honda TMX nga 155. Hindi makadanon da di Songgiam di dati nakasira ng aming kawayan di dalanda. Dito driver ang panainikat dito kawayan ket adamo di dagiti suspect nga nakita da idijay nga nagdamagan da ket madimot intention da nga kuan iso napasamak na nga pamagsulan. Iti agdama adda iti may sa apribado nga balay pagagasan ti biktima para itinaan anay apan nakataming daytoy tanagsagrap iti mga bagkong iti barukong ken abaga na. File po mo lang daytoy iti frustrated homicide. No kalpasan nga maala amin dagiti requirements entang nga kamakam ti panakaykuana dayjay kwan. Sir, adda ti ikot jud dati suspect ata sir. Ay actually in release me tayan ta aglabs mo ngamin dayjay prescribed period na niso nga in release me pa temporary. Iti laeng kawayan nga naibangen ti kalsada nga mapan kumaikatan iti biktima ti dalan. Ngem ditamet ten iti nagtaudan ti riri iti nagbaitan da iti suspect. Iti nagbalin nga rason ti pammagsol. Lerly Bunag, Core TV News. Inlawlawag ti Department of Trade and Industry nga awanti ka nagpaisuanan nati agwarwaras nga imitation ti ICC sticker. Akang runa na makikita iti label ti Christmas lights ang magadgatang iti merkado. Kanayunan kanayta, inpakamupay ti DTI at inawi na masukatan ti langat ti ICC sticker tapno maliklikan ti kastoy apan nagkopya. Hindi mo yung report ti Press Corps, Chris Alicante. Balay gikan na anay si tinaaramid nga inspeksyon kadagiti pasdek negosyo dito'y probinsya. Ngagtagtagilako kadagiti mayar arko sa Christmas lights. Babayan mismo ti panangidaulo dagiti kameng ti Department of Trade and Industry wenno DTI. Dito ti pinasingkedan iti Senior Trade Industry Development Specialist ani Annabel Pulangco. Nakuna na nga kabayatan iti panangisayang kadagiti inspeksyon awan meta nyaman anaduktalan da naglabsing iti paganurutan da. Sini ako dito sa one time nakita mi dagiti dako da okay met adawat dagiti required markings. Mainaig kadayta ng Tedmet Malawag ti DTI may naitagwarwaras nga imitasyon iti ICC sticker iti merkado. Akang grunaan na makita kadagiti label iti magata nga Christmas lights. Depensa ti DTI awan ti kinagpaiso na daytoy gaputay stricto dagitoy may panggep iti inspeksyon. Yearly nga suksukatan ti DTI Bureau of Product Standards. Tapos di kasta ma-avoidan nga kopyaw nga avoid imitation ko na. Inayad ti trade industry specialist sa tinawen ngagsukat iti langat ti ICC sticker. Tapno maliklikan iti aberya akas daytoy apan nagkopya. Kapo kadayta lang ted pay ti tips wenno sumagmamano awagas. Tapno maliklikan iti pananglimlimo ken may maintenance ti seguridad.
kitain ta nga lang di Christmas lights nga galangin da. Nga safe mode lang dito. So kitain ta di ko nata yung mga ICC sticker nga dapat nakakamit di either di box o di mismo ang Christmas lights. So ti tawon di ICC sticker kitaan ta dapat from 2010 to 2012. So diyan 2010 haan nga mabalinday jay. Tapos di Christmas lights makita na di instructions so kasanod ang usaran. So i-follow the DJ nga direction tapos di kasta maasahan na di seguridad nga panakausap di safe na panakausap di nga produkto. Liz Alicante, Core TV News. Dua aribo a pinuon ti Bakawan ti naimula iti igid ti kabaybayan ti Barangay Dardarat, Kabugao, Ilocos Sur. Nagtitinulungan nga inmula dagiti estudyante ti Kabugao Institute, Abra State Institute of Science and Technology, barangay officials ken dagiti Japanese student iti Oiska Academy, Japan. Adto iti report. Babaen iti nagtitipon nga puwersa iti organizational, industrial, spiritual, cultural advancement when no uwis ka academy iti Pagilian a Japan, estudyante iti Abra State Institute of Science and Technology, ken Kabugao Institute. Ininot a naimula dagiti 2,000 a pinuon iti mangroves, iti igid kabaybayan iti Dardarat, Kabugao. Naaramid daytoy tapno masalwadan iti igid kabaybayan, para iti nasaya at amasakbayan iti sumaruno nga henerasyon. Iti mangroves ngamin, aglalo dito igiti baybay awan ti anyaman nga bantay nga pagalaan dati kayo ken salaknib met iti nagdawel ti baybay hanga diretso nga madungpar day daluyon iti igidda wenno iti balbalay da ket salakniban nay da ket ti may sapay mangalap amin nga tao ditoy makita nga umapandaw na yiting nga danunan na kitay niya di kunada ti Ilocos lamas kunada ngamin ti Abra ditoy masida kunada mat wen panda manglawt da iso nga ditoy no da mangroves dumanon toy dagitay dagiye masida kunada. Nakura nga sa nga gasot dagiti nakipagpasat nga nagmula iti mangroves pakairamanan dagiti barangay officials. Mainaid karaytoy na ayat nga imay di maray dagiti Japanese students kaspaset iti subject da sa Uiska Academy, Japan. 5 nga aldaw da dito'y Pilipinas, ket pasyaran da iti Negros Occidental, Abra ken Ilocos Sur, nga tumulong iti panagmulaan iti kayo ken mangroves. Japan mainly imports lumbers or woods or trees from other countries. And thanks to Philippines, now Japanese industry is now growing. So we came here to plant trees. So we came here on behalf of Oiska International, Oiska High School. So we contacted the Philippine Embassy and let them know that we are going to came here. Okay, and they know our activities. Maipalagip nga 1998 iti naudi nga panagmulaan iti mangroves iti dayti nga barangay. Ket dagiti naimula nga pinuon ita ket naggapo iti rusing dagiti dati a naimula. Lurly Bunag, Core TV News. Padaanan na kiting sumarunuan na parang adamdamag dito'y Press Corps. Panagbungbungan saan arason ti panagpaigid ti dolphin. Presyo ti petrolyo, bimaba. Panaglimusan maipari ti syudad Avigan. LeBron James, Sportsman of the Year. Amin dagita kenda dumapay amuen ti panagsubliti. Press Corps.